Croeso i fideo gwasanaethau teuluoedd integredig lleol ar sut i feithrin gwydnwch rhag straen i Rhieni. Yn y fideo hwn, byddwn nhw'n sôn am beth yw straen ar gylchstraen, sut i reoli straen yn y fan ar lle, effeithiau straen hir dymor, a sut i wella gwydnwch rhag straen. Gellir diffinio straen fel cyflwr o bryder neu densiwn meddyliol a achosir gan sefyllfa anodd. Mae straen yn ymateb dyniol naturiol. Gall straen fod yn ddefnyddiol. Mae'r gronyn perfformiad straen wedi'i seilio ar Yerkes-Dodson's Law, sy'n nodi bod ein perfformiad yn gwella wrth i'r pwysau neu'r straen sydd arnon ni gynyddu, ond dim ond hyd at bwynt penodol. Pan nad oes yna ddigon o straen arnon ni, rydyn ni'n diflasu ac yn diysgodiad. Pan mae yna ormod o straen arnon ni, rydyn ni'n cael ein llethu. Pan mae yna ddigon, ond dim gormod o straen arnon ni, rydyn ni ar ein gorau. Rydyn ni'n aml yn mynd drwy gwahanol gamau straen cyn sylwi ar yr effaith ar ein iechyd, ein lles, ein perthnasoedd ag eraill, ac ein perfformiad yn y gwaith. Mae pob un ohonon ni'n ymateb yn wahanol i straen, sy'n golygu bod gan pob un ohonon ni wahanol lefelau o wydnwch rhag straen. Mae gennym ni hefyd wahanol berthau straen delfrydol. Nid straen yn unig sydd yn digwydd, ond sut rydyn ni'n gweld pethau. Mae unigolion yn ymateb i ac yn dehongli'r hyn sy'n achosi straen mewn bywyd drwy werthuso'r sefyllfa mewn broses dau gam. Cam 1. Beth sy'n digwydd? Oes angen i mi wneud rhywbeth i gadw fy hun neu eraill yn ddiogel? Enghraifft, os bydd eich plentyn yn cychwyn sgrechian mewn archfarchnad, beth mae angen i chi ei wneud? Cam 2. Asesu'r sefyllfa. Allai i reoli hyn? Os gallwch chi, bydd y straen yn cael llai o effaith ar eich gallu i weithredu. Enghraifft, os ydych chi'n teimlo y gallwch chi godi eich plentyn a delio â'r sefyllfa, be allwch chi ymdopi? Os na allwch chi reoli'r sefyllfa, bydd effaith y sefyllfa honno'n cyfyngu ar eich gallu i ymdopi yn y fan a'r lle. Enghraifft, fe allwch chi gychwyn hel meddyliau neddygol. Mae yna 4 cam i'r gylchstraen. Cam 1. Mae ein corff yn niwtral. Yna mae'r gylchstraen yn cael ei hysgogi gan y sbardun. Cam 2. Rydych chi'n dechrau hel meddyliau neddygol. Fel, mae pawb yn edrych arna i, neu rydw i'n rhiant gwael. Bydd straen y sefyllfa ynghyd â'r meddyliau neddygol yn cynyddu lefelau y straen rydych chi'n ei deimlo yn y corff, ac fe fyddwch chi'n cychwyn teimlo dan fygythiad. Cam 3. Rydych chi'n ymateb drwy'r ymladd neu ffwy. Cam 4. Y cam olaf. Pam fyddwch chi'n teimlo bod y bygythiad drosodd ac bod yn ddiogel? Enghraifft, pam fyddwch chi yn y car ac yn meddwl eich bod yn ddiogel rhag cael eich barnu? Os credwn ni bod sefyllfa anodd y tu hwnt i'n gallu ni i ymdopi yn y fan a'r lle, mae hyn yn cychwyn ymateb ffisiolegol yn ein corff. Fe allwch chi deimlo eich cyhyrau'n tynhau, eich dwylo'n cael ddyrnau neu'n chwysu, eich corff yn mynd yn bweth, eich tu mewn yn corddi, eich calon yn curo'n gyflymach, eich anadl yn fyr ac yn anghyson, cur pen, poenau yn y corff, neu teimlo'n flinedig. Os ydych chi erioed wedi cael pwyl o banig, ymateb corfforol i sefyllfa anodd yw hynny. Yn syml, mae ein cyrff a'r meddyliau yn gysylltiedig, a bydd sut rydyn ni'n gweld sefyllfa anodd yn dylanwadu yr ymateb ein corff. Yn y sefyllfoedd yma, mae'n emosiynau weithiau'n diffodd ein prosesau meddwl. Mae hyn yn codi cwestiwn pwysig. Be allwn ni wneud yn y fan a'r lle i'n helpu ni ymdopi ag effeithiau straen? Mae'n bwysig peidio â barnu ein hunain yn y sefyllfoedd yma, gan y bydd hynny'n gweithredu ymateb ein corff. Yn lle hynny,
Mae yna bethau y gallwn ni ei wneud i dawelu ein emosiynau mwyn gallu meddwl yn glir. Anadlwch yn hir a dwfn, i mewn drwy'r trwyn ac allan drwy'r geg, nes bydd eich corff a'ch meddwl yn dechrau tawelu. Neu yfwch wytred o ddŵr. Bydd y strategaethau yma yn helpu rheoli eich anadl ac arafu curiad eich calon, a fydd yn gostwng lefel yr adrenalin sy'n pwmpio o amgylch eich ymennydd, gan adael i chi feddwl yn glir unwaith eto. Fe allwch chi hyd yn oed dasgu dŵr oer ar eich gwyneb, mwyn rhoi sioc sydyn i'ch ymennydd a rhoi amser i chi ddod atoch chi eich hun. Yn gryno, gall straen amharu ar eich gallu i feddwl, felly peidiwch a'ch barnu eich hun a defnyddiwch strategaethau tawelu sy'n gweithio i chi. Cofiwch, dydych chi ddim ar ben eich hun. Gall siarad am y peth fod yn fuddiol hefyd. Mae'n bwysig dysgu ffyrdd newydd o feithrin ein gwydnwch rhag straen, mwyn rhwystro straen rhag effeithio ar ein iechyd a'n lles corfforol a meddyliol hirdymor. Gall straen hirdymor achosi problemau fel cyflerau iechyd meddwl fel gorbryder ac iselder, problemau treulio fel syndrom colodyn lludus, pwysau gwaed uchel neu glefydd y galon, system imiwnedd wan sy'n golygu y gallwch chi ddal anwyd, heintiau ffliw neu feirysau yn amlach. Fe all hefyd amharu ar eich patrwm cysgu, achosi i chi fethu ganolbwyntio neu fethu datrys problemau. Mae ffenestr oddefgarwch yn derm a ddefnyddir i ddisgrifio'r parth y mae unigolyn yn gweithredu'r fwyaf effeithiol o'i fewn. Er enghraifft, gall straen ein gwthio y tu hwnt i'r ffenestr oddefgarwch. Pan fyddwn ni o fewn ein ffenestr oddefgarwch, gallwn reoli sefyllfoedd yn ein bywyd yn fwy effeithiol. Pan fyddwn ni'n mynd y tu hwnt i'r ffenestr oddefgarwch, gelwir hyn yn orgynhyrfu, sef ein hymateb ymladd neu ffoi, sydd hefyd yn cael ei alw'n orbryder. Fe allwch chi deimlo eich bod yn colli rheolaeth wrth i'ch calon chi guro'n rhy gyflym ac fe allwch chi gael ysfa i redeg i ffwrdd. Gall fod yn anodd meddwl yn glir neu datrys problemau yn y sefyllfa hon. Ond ar y llaw arall, fe allwn ni hefyd ddisgyn i'r hyn a elwir yn dangynhyrfu, sef ymateb o rewi, pan fyddwn ni'n mynd i'n cragen mewn sefyllfoedd anodd a all ymddangos fel iselder. Gall hyn deimlo fel tristwch, pryder a bod wedi'w gorlethu, methu canolbwyntio, teimlo'n ddiffrwyth, mynd i'ch cragen ac osgoi pobl eraill. Y peth gorau i'w wneud i atal straen rhag cael effaith ar ein iechyd a'n lles corfforol meddyliol yw defnyddio strategaethau i'n helpu ni aros o fewn ein ffenestr oddefgarwch, lle byddwn ni'n teimlo yn hapus, ddigynnwrf, wedi ymlacio ac gallu canolbwyntio ac yn gallu datrys problemau yn well. Gall profiadau bywyd anodd gylhau ein ffenestr oddefgarwch, yn ogystal â ffactorau eraill fel gormod o dasgau a gofynion, lefelau uchel o straen, salwch corfforol neu feddyliol, colled, gwahanu neu ysgaru, argyfwng costau byw a digwyddiadau'r byd. Drwy ddod i ddeall y ffactorau all ddylanwadu ar ein ffenestr oddefgarwch chi a mynd ati i weithio ar reoli eich emosiynau, gallwch gynyddu eich gallu i reoli'r hyn sy'n achosi straen yn eich bywyd ac ymdopi a'ch emosiynau mewn ffordd iach. Dros amser, gallwch ymestyn eich ffenestr oddefgarwch drwy ddod o hyd i bethau sy'n helpu i chi aros yn y parth delfrydol. Gallai fod yn fuddiol ymgorffori gweithgareddau iach yn eich bywyd, megis gallai fod yn fuddiol i ymgorffori yfeithio, hunanofal, cysylltu ag eraill, gwneud yr hyn rydyn ni'n ei fwynhau, ymarfer corff a bwyta diet iach.
Mae'n bwysig cofio bod gwahanol bethau'n gweithio i wahanol bobl ar wahanol adegau. Yn gryno, mae cadw o fewn ein ffenestr o ddeddfgarwch yn ein helpu ni i ymdopi. Gall y ffenestr hon gylhau gyda gormod o straen, ond gallwn ei hehangu a datblygu ein gwydnwch rhag straen drwy ymlacio a gwneud y pethau rydym ni'n eu mwynhau. I grynhoi, mae straen yn ymateb naturiol ac mae ychydig ohono'n ddefnyddiol, ond mae gormod neu ddim digon ohono'n gallu gwneud niwed. Gall ein meddyliau ddylanwadu ar ein teimladau, ac mae yna strategaethau y gallwn ei ddefnyddio yn y fan a'r lle i'n helpu. Gallwn wella ein gwydnwch rhag straen drwy orffwys, gofalu amdano ein hunain, a dilyn arferion iach. Ymunwch â ni i geisio ddod o hyd i weithgareddau y gallwch chi ei ddefnyddio i'ch helpu i reoli straen, ac ehangu eich ffenestr o ddeddfgarwch yn ein gweithdy gwydnwch i Rhieni. Diolch i chi am wylio. Creuwyd y fideo hon gan y Gwasanaeth Teuluoedd Integredig Lleol, sy'n dîm amddisgyblaethol ar gyfer Cyngor Sir Ddinbych, Cyngor Bwrdeistref Sirol Conwy a Bwrdd Iechyd Prifysgol Beth Cadwaladr.